Buenas. Parece que inició el evento de naturaleza. Buenas. Vamos a ver qué hay. Ok. Aquí tengo cosas. No, ya compré todo. No me alcanza. A ver. No, no me alcanza. Pensé que era... Aquí hay dos cosas nuevas. Bueno, vamos para allá, ¿no? Vamos. Las cumbres. Ya tenemos un nuevo ticket. No tiene nada nuevo. Antes de hacer eso, voy a esperar un poquito más. Y agarrar todos los tickets. Dos. Veamos qué tiene ese espíritu para nosotros. Pues aquí vamos a poder donar para las cosas estas. Para limpiar el océano. Así que cualquier cosa, tienen a este señor aquí, que lo pueden mandar a la página. Bueno, por lo visto, solo hay dos tickets en el evento. Así que bueno, no hay mucho que pueda hacer al respecto. Y muchas cosas no hay. No tengo corazones para esto, así que... Parece que eso es todo. Así que... Nos vemos. Hasta la próxima. O no sé. Cuando venga otro evento, supongo. Adiós.